Nijang Karbi Anglong Langhan pathu aklam along Aru niphai 1 arni Nihang lapen Nijang Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen ingdeng phli International Labour Day katalondun. Diphu Lumbajong Borlangpher Forest Range keparlo inut Sumir Paul Bengali amonit thengpi kanghu ningkreng barla ingtonte. Diphu Lumbajong Borlangpher Forest Range keparlo inut Sumir Paul Bengali amonit thengpi kanghu ningkreng barla ingtonte. Lumding Road Borlangpher Forest Range keparlo a-ingnam apirthe along Sumir Paul si kanghu adon cheplangdet. Inut Sumir Paul ke Bengali amonit bonta Karbi Anglong arlo vang pen thengpi kanghu nangpakrenghak anta Borlangpher Forest Range West Division atum langdun prongsi arong langthurong asonsi theklong. Athe pining an ningkan 15 soselo Karbi Anglong athengpi kachonghu Sumir Paul ke thengpi kanghu a-leader mate thengpi kanghu adon asonsi cheplang pen Karbi akhei aphan langplotsi Karbi Anglong arlo athengpi kanghu pen loksi apiso aso ahem arit kachelang-ilo. Lapu-an angbong anta kopi apotsi Borlangpher West Division Forest Range mate ingnam raikom saikhi atum thangta pudun thekthedetlo. Non amat Borlangpher West Division Forest Range along Probin Rongpi si ranger chobomlo, bonta labangso along kopi apotsi Probin Rongpi thengtut ason somlunlo puta penang an arat atum pen chethanpon. Lapen mate Probin Rongpi ranger pen Sumir Paul tong jirpo ma puta matha memelo puta rat atum chethan sai. Pini lethot ta KSA lapen penang an organization atum chingrumsi Borlangpher a-ingnam along thengkerok tang nepdun pen puthot Borlangpher West Division Forest Range along thondam tanglo. Bonta Forest Department atum inut kanghu amonit Sumir Paul aphan kopisi pujima thangta chinine pinlang. Lasi kangsai longji longle lake aporsi chinipo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. এইটো ইয়াতে ব্লক মাল আছে, এইটো ল'বৰ কাৰণে। ব্লক মাল ল'বলৈ আহিছে। কোনে পঠিয়াইছে? সুমিৰ দা। সুমিৰ দা। দা না? উপাধি কি আছে? টাইটেলটো? অ, টাইটেলটো। টাইটেলটো তাৰ পাল হয়। পাৰ, সুমিল পাৰ। সুমিৰ পাৰ। সি এইফালে ব্লক উঠাবৰ কাৰণে পঠিয়াইছে। অ। কেইটা গাড়ী সোমাইছে এইখিনি? এইটো মই একটা গাড়ী লৈ আহিছো। একটা গাড়ী আছে। একটা গাড়ীহে সোমাইছে। অ, একটা গাড়ী সোমাইছে। লেবাৰ কিমানজন আহিছে ইয়াতে? মই, অ, চৰি, চৰি। মই আহিছো আৰু এইটো ড্ৰাইভাৰটো। এই দুজন, দুজন। এইটো সৰু সৰু মাল না। সৰু সৰু মাল, অ। দুইজনো উঠাব পাৰে। অ, চিমল কৰা কাৰণে মানে আইডিয়া পাই গ'ল কেনেকা ব্লক উঠাব লাগে। অ। হয় ন? তাৰপিছত কেইদিন হৈছে এইখিনি টানা? এইটো এক সপ্তাহ হৈ গ'ল এইটো ইয়াত ৰাখা। এক সপ্তাহ হৈ গ'ল হৈ গ'ল ৰাখা। ৰাখা। আৰু বাকীখিনিতো চব লৈ গৈছে? বাকীখিনিতো লৈ গ'ল। লৈ গ'ল। ক'ত লৈ যায়? এইটো ইয়াতে ফিল্ডত পৰে। ফিল্ডত পৰে? এইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্টত। জাগাৰ নাম কি আছে তাতে ফিল্ডতে? এই চান্দুৰা কয়। চান্দুৰা বস্তি? অ, চান্দুৰা বস্তি। এতিয়া তাত মাল আছে নে নাই? তাতেতো এতিয়া নাই। চব লৈ গৈছে? চব লৈ গ'ল। চব বিকিলে? চব গ'ল। ক'ত লৈ যায়? আমাৰতো ইয়াতে জিম্মা, অ, ইয়াতে আমাৰ জিম্মা। অ, ইয়ালৈকে মানে বেলেগ মানুহ লৈ যায়? বেলেগ মানুহ লৈ যায়। অ। তো তাৰ পৰা আৰু আমি নাজানে আৰু। তাৰ পৰা নাজানে? অ। দিনত কিমান দিয়ে হাজিৰা? 600 টকা। সুমিৰ পালহে দিয়ে? অ। অ। এতিয়া গাড়ীটো ইটো লোড হৈ তাতেহে আকৌ ফিল্ডত পেলাব মানে? অ। অ। সেইটো লৈ কিমানটা গাড়ী গৈছে আজিলৈ 7 দিন নিয়াটো? কালি বৰষুণ পৰিলে আৰু কালি অহা নাই আমি। অহা নাই? নাই। কেই গাড়ী পাৰ হৈছে ইয়াৰ পৰা এইখিনি? ইয়াৰ পৰা তিনি গাড়ী নিচিনা হ'ব নেকি? তিনি গাড়ী? অ, ইয়াতে পৰা। অ, লৈ যোৱাটো? লৈ যোৱাটো। অ, আৰু চাইডিং আৰু নোলোৱা বহুত আছে? এতিয়া হ'ব পাৰে ভিতৰত, আৰু মইতো যোৱা নাই, এইটো ব্লক মালৰ কাৰণে আহিছো আৰু। অ, আৰু আছে আৰু মানে? আৰু হ'ব পাৰে ভিতৰত। অ, আৰু বাঁহটো কোনখিনি কাটে? বাঁহ? অ। বাঁহটো এইটো ক'ব নোৱাৰে, মই নাযায় এইটোতো। সেইটো নাজানে? নাজানে। অ। সেইটো নাযায়ও মই। আৰু তোমাৰ নাম কি আছে? মোৰ নাম বিকি হয়। বিকি? বিকি কি লিখে? দাস। বিকি দাস। বিকি দাস। Ke kalilo, dak abang ke, mane si bang kanghu pu tangdetlo mati dei. Kanghu pute lake, kanghu pusi pu nangkok apot athema, apor arni, apor kechini aphansi lasi kanghu pulo mati. Lalo. Te nanglitum ahin pen pisi pupo ladak, pi apotsi forest ladak dokok setame pi apotsi inghu longrelo ante? Anghu longret athe mane ke kanghu atum ke nahok ta inghu detlo. Seta dak abang ke non Bisarlam forest, Borlangpher punon, Borlangpher ta non dak abang ke, non itum jot kedo, dak kedo adim abang ke labang office pen ta heloving. Lasi non Bisarlam non nanglitum pen jo, non KSA, Inglongpho, KSA Inglongpho lo, Inglongkiri KSA, dak Borlangpher head branch atum nangcherapdun pensi non itum gari hum neplonglo. Lasi alangtum aphan chorolo. Tangte nanglitum ahin pen labangso kanghu abangphu lapen agari atum aphan pisi pupo? Lake netum non department hoi pensi kam klempo latum aphan ke. Ajat ta non gari, jene gari abang non longlo, gari abang seize lo. Non si further investigation aphan koripo, gari kopi ma, gari amphu mat ma, kopi koson ma abang itum lake aron ateng si klempo. Nanglitum tangte labangso adim along init ta la-an vetve inghu kanghu dopik lang. Pusi giri ka kuru kasai lapuson dengpon. Lake lasi la klempo he non latum. Tum pensi nangtum dengji. Lake klembom, netum ta klembomlo, ako non ta si pini son son non nangtum theklonglo, netum dak recovery korilo ba seize korilo ason thakthak si non ako netum ladak aso havar along amat ta nangrisubompo he. Nangli men chethan ma sir? Ya. Nangli men chethanji ma? Neli ke Peter Tisso pu neli men ke. Oh, nangli arpu abang ke? Dak forester. Nijang Karbi Anglong Langhan pathu aklam along Aru niphai isi arni Nihang lapen Nijang Karbi Anglong Labour Union 1 atum pen ingdeng phli International Labour Day katalondun. Bangso ajaimek jasemet kebipon nangkok atheke hako Bharat sadhin longle ako Bharat adet arat aphan areng kelok atum sai kapaklem aduk kanghoi kachenek kaholo kilit ong ajok labour atum pen kachesongpon kesang arni long nangji pu kachesong pen kechok arni lo pusi non anta talonbomlo. Lason thakthak West Karbi Anglong Labour Union 1 atum sitame ningkan 2020 aningkan pen International Labour Day talonbom vangbomsi pining an ke ingdeng phli kechok talondun. Lasonsi ajaimek adap porphai sirkep ra achitim apor Labour Union alama ingthurponsi Langhan pathu aklam along pen Dongkamukam tovar krongphli kachitok along an armu chejeng pensi West Karbi Anglong Labour Union 1 ajakong chepaklang pensi jaimek pangchengpon. Laso aphi Labour Union 1 asong along kedo arat atum angbong International Labour Day katalonpon aputhak lapen Nihang Nijang Karbi Anglong Labour Union 1 la-an sosi ajakong kapangtangponji aphan chethan chimumpon. International Labour Day katalon amei along West Karbi Anglong Labour Union 1 ameiphu Manab Kramsa, District President Kabon Ingtipi, District Secretary Paniram Teron lapen East Karbi Anglong Labour Union asong atum lapen kaprek kaprek Labour Union asong kachinghon arat atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachunpon. To pini nelitum ladak West Karbi Anglong, Dongkamukam dak Langhan alongsi nelitum International Labour Day katalonpon padolo, lasi East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong. Lasi isi akopai keme ke lalo, ilitum kedamtang ningkan 2020 aningkan senglo, lo sengdet pen aphi abangke ningkan 2021 pensi May Day talon chenglo, 2021 pen non pining 2024 lo, phurun phli, ingdeng phli kechoklo pini. Lasi ingdeng phli kechok abangke East Karbi Anglong atum sitame nangpachetongdun thek mate neli East Karbi Anglong kedamtang kesengdam ateng pen pini labangso East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atum chelangsi pini labangso May Day mate International Labour Day abangke katalon padoponlo. Lasi klembangphu bangphi do-an sitame itum chelangsi cherap cherisi, cherung cherek pensi pini labangso May Day abang pachunponlo. Lasi nelitum kevangji apor abangke nelitum keklem kedampon kachesik sitame nelitum chesikponbomlo. Lasi kedamtang ningkan 2023 sitame West Karbi Anglong nelitum ladak Dongkamukam arongsopi pen chenglok sitame nelitum kaprek kaprek adim ta nelitum asai abangke klem dengponpo. Lasi nelitum abangke labour atum aphan kachehumri damlo puson tame nelitum dengponlo. Lasonsi non kevangji apor abangke East Karbi Anglong sitame nelitum dak ta kedengpon dopo, labour atum aphan nelitum chehumri dampo. Lapen laso aphi mate la non kevangji aphrang abangsi nelitum thedung asai ta nelitum keklemponji kachesik dolo. Lasi ilitum labour union abangke abangphutin atum sitame nelitum nangkachinghondunji aphan, cherapdunji aphansi nelitum kadokave aphan sitame chiningripon padolo. Itum West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong atum aphan sitame, itum pini nelitum ladak East Karbi Anglong president pen chenglok, nelitum la West Karbi Anglong a-president pen chenglok, district committee lapu pu district committee pen chenglok sitame nelitum labangso kosonsi keklem ponji ma sitame nelitum non kevangji apor abangke lahai abang asai mesen pen ingthur ponpo pusi nelitum kachesik pon padolo. Lapen nanglitum pini ladak ko-an amuluk chetong lapen kopi pi asai si nanglitum kedeng pon? Pini kedeng pon abangke, pining abangke nelitum la armung kachejeng ta pado ponlo, pada bai sirkep, bai sirkep ra chitim apor malom. Lapen ke nelitum non kevangji apor abangke kaprek kaprek ta ke step en pon dolo sa, pini abangke la May Day aphansi ansi May Day pulote ilitum kam kachoklem atum aphan kejok kelong arni, ilitum methang adet kacheraikom lo, ilitum abangke apotsi ilitum methang adet pusitame 1926, 1926 halaso pen ilitum aphan aron nangkethikpi atengsi pini labangso International Labour Day mate May Day abangke pini talon pado pon nangkoklo. Lasi kadokave kachinghon, nelitum kachinghon abangphu bangphi atum an sitame rong rup along itum keseng pon sitame non kevangji doji. Lasi lahai along tame nangpachetongdunji aphansi nelitum choningri pon padolo. Lapen nelitum abangke kadokave arat aphan sitame itum kapangri ponji aphan isi labour union kam keklem atum aphan itum kapangri ponji aphansi kachesik lapen kamatha dolo. Ko-an abang, an amuluk chetong nanglitum pini? Pini abangke nelitum bang 200 anke chetonglo, aningkanvang ateng pulote pining abangke ongmuchotlo, lasi nelitum ke kachirung pen amatsi methang methang pensi pu chirung cherek pensi nelitum ladak ingthur ponlo, lasi kevangji apor abangke nelitum kachinghon Karbi Anglong arat do-an sitame, Karbi Anglong along nangkedodun kaprek kaprek akhei atum sitame pen chenglok, tribal pen chenglok sitame ladak nangcherap chetudunpo pusi nelitum ning kethe ke pini kadokave ta ning chepathe rintilo. Along alangli phandar akehai nangkejapon pen nelitum East pen tame nelitum vanglonglo, lasi non aphrang kevangji tame nelitum tame haladak kabor-i aphan ke ako nelitum branch BP nelitum dak seng pon thupo lapen Karbi Anglong arat atum sitame la labour union along nangkecherapdunji aphansi choningri ponlo, athe labour union ke anuttin sitame chinilo, pi apotsi labour union kacheseng ma, lake methang alongri kejok van nangji aphansi itum keseng ponlonglo, lasi do-an Karbi atum sitame nangcherapdunji aphansi choningri ponlo, lasi klem pen rapet nang, bor-i pen rapet nang, bangphutin chonda rapet akorte lapen nangji do-an sitame. Kadokave nanglitum East Karbi Anglong along area committee lapen branch committee ko-an keseng nangta? Nelitum non kedamtang ke branch abang seng ponlongle lang ta district committee abang seng ponlonglo, lasi non ladak May Day jodet pensi ako dak branch committee abang seng ponpo lapen area committee seng ponji aphan non itum chingki ponbomlo, lasi non la iphrang ke non seng ponpo, lasi la branch committee aphan ke itum seng pon kan chesik ketang, chesik tang dolo. Kedeng ponji asai kedo. Pini International May Day nelitum kedeng pon pado ponlo. Lapen nelitum sorlo ahin pen ta nelitum la labour union pu abangke nelitum un-an ke nelitum keklem pangtang ponpo pu abangsi nelitum chesik ponlo. Lapen non kevang East West lapen lapu Dima Hasao company along labour atum kam kachongdadun atum do-olo, lapen hadak pen an kasiksak dolo, lasi neliphan nanghanglo, lapen neli huni chidamlo, aro non kevang thuji penap si ako neliphan nanghang thulo, lasi ako neli damthu, lasi labour union pen ahin pen prapjin pen kerapdun nangpo pusi neli kadokave aphan ta choningri ponlo. Nanglitum West Karbi Anglong along so-arlo lapen sopinso dongbong kopine keklem dam, keklem kedam asai kacheprek do ma? So-arlo atum aphan keklem kedam kacheprek pu abangke neli pini amat ke theklongle lang, seta sopinso atum abangke non pen an kepho dolo. Lasi birta longlo nelitum. Lasi non nelitum labour union pen mane kacherapdunji aphansi nelitum chesiklo. Mane keklem tang an atangka ta chelongle pin. Lasi ulta si alangtum aphan kangchek thu. Lasi nelitum prapjin pen nelitum Umrangso company along abangke kedam aphansi chesiklo. Tangte nanglitum aphan la penang an aningkan hini kethom amahang pathek-et pen aphi Karbi Anglong Autonomous Council pen pini kopine ardi nangpidun ason pen? Nelitum aphan council pen abangke pini arni abangke neli chingki dam ta longle lang, lapen neliphan jat alam ta nangpudunde lang. Jat ardi ta neli long pon abangke chethengle lang. Labour union atum aphan ardi nangpipe lang? Nangpipe lang, neli pini antok ta theklongle lang. Nanglitum chiningri ingtung ma ardi nang? Neli ke kachiningri kangtung abang nelitum labour union atum aphan ta mane council ahin pen nangkerap pon nangji pu abangsi neli kadokave Karbi East West a-Karbi kedo-an arat atum aphan ta neli chiningrilo, lasi council along kedo abangphu atum aphan anta neli chiningrilo, nelitum aphan labour union atum aphan nangkerap ponji aphan. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Umnem Singnar arong amekar Pang-e Singnar alangli kedamtang arni pen keso cholongloksi rong arlo keso kachelangji asai hem anta kave pen ajoksi lapen anparta tovar kave pen chenglok keso kachelang ponji aphan anta penang an akesung thedung binong. Langtha Karbi Anglong arat atum keso kesung kepho ahut ke kedamtang arni penta ningkreng barla punon lapuson pen loksi ekai chepajang-ilo pusi hadak kedo arat atum pen nangpachinidun. Tangte kaike mei meeting along kaningjepon non kacharibom BJP asorkar mate Team Karbi Anglong atum pen kaningjepon kong Karbi Anglong along ke atok anu along sitame chingthurpik development piklo pu alam kaike ta kaningje ade angchunlo. Tangte lang-iktha, lang-iktha Karbi Anglong arat kedo-an ta development pu lasonlo ma, lake nelitum Public TV Karbi Anglong a-channel ahin pen le kapachanpon alamthe kali. News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Athak Arnam Langpi along Anti Drugs Awareness Program ajaimek kedengpon. Lasonsi kedamtang aru achiklo niphai isi arni lakhai ingkoi ra phli Deopani constituency keparlo Upper Deopani mate Athak Arnam Langpi ahavar along Anti Drugs Awareness Program kepamanpon. Son thakthaksi Arnam Langpi KSA Branch Committee ahin pen bangso Anti Drugs Awareness Program amei padoponlo. Bangso amei along Arnam Langpi Lo Charli Asong mate KSA meiphu Anilson Teron pensi mei chepahemphuponlo. Bangso amei along rong asar rop asar atum sitame chetongdunsi mei ardi pidun. Lapen kosonsi ili asomar aphan kemesen nangjima pu alamthe rong asar Chandra Teron ahin pen jumesen jumesen alamthe than pachinipon. Lapen anparta haladak Upper Deopani Sub Center along ASHA klembangpi Kane Lekthepi sitame bangso amei along chetongdunsi penang an alam than pachiniponlo. Lapen labangso amei mesen me-et pensi pajutponlo. Dolamara Binhum Killing arong along ingdeng pho Killing Nokhum ningkan isek amei ajaimek kepamanpon. Kedamtang Jangmipo niphai thomkep arni lakhai ingkoi ra throk nong Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara Binhum Killing arong along Killing Nokhum ningkan isek ameipi ajaimek kepamanpon. Samson Killing pen kacharipon amei along aluhi aman peng pen kachetongdun Sing Killing, Lindokpo, Rongbong Ronghang, Rong Arak, Hamren Kungripi. Kachophapon aluhi aman pen Elbones Killing, Rong Misek Meghalaya, Chandra Killing, Kukila Arunachal, Ronsing Killing, Phongjangre, Hamren Borsing Killing, Khiruni lapen Killing Nokhum atum penang an klembangphu klembangpi atum penang an chetongdun. Sar-et Killing pensi mei kepha alamthe thanpon pen Song Killing pensi aluhi pachinipon. Penke adap porphai sirkep President Samson Killing pensi lama ingthurpon. Porphai sirkep ra achitim bidisar Bordoloi Killing pen chikimo ajaimek dengpon. Baji kep pen Killing Nokhum chingrum amei padopon lapen klimsomar atum pen ritnong chingdi tame paklangpon penke aluhi atum pen jumesen jumesen alamthe thanpon. Kosonsi Killing Nokhum paprangpon thekjima pu pen chingvaipon lapen mesen pensi pachunpon longlo. Neli men ke Sing Timung Killing Atualin Dokpo. Neli ha Rong Arak pasiva. Ronghang Rongbong Rong Arak. Acha, pini dak Killing Nokhum amei along neli arsikrung kopi ason alam than kang. Neli than kang ason sekte seta itum dak Nokhum isi ke chingrum pu amatsi. Neliphan ta itum ta Killing atum ta Alin Dokpo do pu amatsi neliphan nangpasi neli vanglo. Lapen un an keme kecho-i aphan itum dak mo chingki chingvaipo, chethan chingvaipo. Ante la All Karbi Anglong tong kachingrum ma labangso amei? All Karbi Anglong, Karbi Anglong ta dolo, mane la. Nihang, nirep kedo-an, Karbi sita kiling kedo-an. Meghalaya pen ta dolo, Arunachal pen ta do tahai. Lapen ke Nagaland pen ta do tahai. Te la kiling pu la kachini an ke chepa-et lo. Arni lo kiling pu an ke. Lasi. Ante la isi alam karjuji pusa mane hala marka alam, ihi anat abangke bongkroi arjan, lapen ihi anat abangke chehang arjan, labangso marka arjan abang nangli than-ik tha. Nelitum la, mane, bongkroi arjan lapen chehang arjan do di. Chehang arjan abangke itum, mane itum la kiling akhei ba kiling ading an ke chehang cholongle, bang holongle. Si korte hisap si chekam hako ba, hako. Lo bongkroi abangke itum ta longri isi apor isi athe kedo nangkok. Salam. Pining pen ningkan pholo, lak na. Upper Rangsali polling station under Langmangtong Bibura Teron men Hanse parong thom arat atum tomon arve kethe pen ajok hem kahenodun pen tongsekot pen EM Richard Tokbi kerat kepajirdam. Kedamtang Aru tarik 1 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Upper Rangsali polling station keparlo Langmangtokbi arong Bura Teron men Hanse parong thom tomon arve kethe pen ajok hem kahenodun pen EM Richard Tokbi kerat kepajirdam. Labangso kerap tongsekot pen Deithor polling station local committee president secretary lapen Upper Rangsali polling station president secretary palongni polling station atum aphan local MAC anparta education EM Richard Tokbi ahin pen tongsekot pen kapingkhat pon ateng parong thom arat atum aphan kerap kepajirdam. Labangso angbong pen Langmangtokbi arong amekar Babu Terang ahem ke tomon ponrai anpinlo, do athai avepin anlo. La-an chot ta kalilangsi Babu Terang asarpi aphan ke hem anujok bap thoplang, lasi EM Richard Tokbi kaike Karbi akhei kesung along cherap chetodunver abangphu hospital cheponji aphan tangka sitame kerap kepajirpon. Lasi ning aronglo puta thanpon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong.